Ifo. Ni polo. Ifo at the flavor. Kiri moa Ifo ato. Kai o ke mani o ke. Fakafetai moa ke mau mea kai. Malo spoili ki mau tole Mamani. Ho mau tolu ho pere. Mea pifi mau ke tau kai. Mau meatokoni mea ke ofa da tapia Eiki. Ofa o Eiki. Pula ene ofa ki tau tolu. Pau tonu ke wate tau tolu whaianga hala. Kata fakafetai pe mo kai mo. Lotu mo teo hotau lau maari e ke aho. Haere mai e ki tau au sia puleanga hai. Pau ifo e kai Mamani pa fiefia Hevani. Au wana. Fakafetai mo Eiki. Mea kotoape. Mau pe a kao salati. E moui lei. Mani o ke ifo. Have. Tō atu. Ifo atu. Whai kiri Koina kona rere. Sì. E fai qualche manioche. E foto. Oi, foto. Flavor ki mimo. Ni polo, Tō atu. Whakalata atu. Subscribe I mai pa share atu e tau ki. O whau he Eiki. Mamani whakaofo. O whai Eiki. Koe ha? E aku spoil I tau tohu he Eiki mo. Mai mea lere ke tau. Mau meatokoni me ai. Mai mana vai moui. Fuaki mai ngahi mea ke he tau fiefia Mamani whanau. Whamoko puna. Kai rere mau pe. Nā tu e pulu. Nā mau meatokoni me musi. Me ui tau kai salati e tau moui rere.
I foatu. Sia. Te kairerei te mo fiefia. Pa te roto le rei. Tō kai ngā ma te ofa hato whāmiri, ofa hato kai ngā, ofa hato whiri. Whai e mea rei ke fiefia eiki. Hai ke ngata tanu whai Mamani a hotau au sia pure anga Hevani. Oua. Hake maua sa wati te ke moui le rei mo moui whoroa. Fakafetai e ki ma meatokoni. Mani o keifo. Have. Me pahia o si befa o si ke pai whai nā. Yum. Hai fu mei mua e koe. Koia. E foatu. Yum. Lata. Nā wapeke tare. Mā hoi. Te fiefia rei. Yum. Mani oke. E whamana ke ni have. E foatu. Delicious. E foatu. Mā hoi ke ma mea kai e foatu. That's it. Okay, lata. Give me salad. Fakafetai. Yummy.
Ai awe. Fonu. Maa kona. Kai te rawa o se mea kai. Fakafetai I ke mau meatokoni. Wau ke fiefia kai. Maa loi mea kotoape. O whaake tō taha kotoape. Mo mea mai se a te polo karama. Peka osi. Ho mau meatokoni. Ai ka awho I pai. A stati whaina. Ma o aki ho meatokoni ko I fo atu. Maa lo pete u feinga ke whakatau. Ko te whakatau. Ka stati na whawhaiwhaketain ko e. Whakatau pai whaina. Maybe one day I'll do it again. Whakatau atu ke mau a meatokoni kaingatonga. Maybe one day I already have a plan. Is maybe in the future I'll have to sell my custard pineapple pie again. But now I'm so busy with too many things. Mahalo Eiki ko phone ka mahalo makona. Ai ke te lava wha o se mea katokoni ko lava. Mahalo ke mea kotoape. Thank God for another day. O whaatu ke tonga kotoape. Mahalo. Share tau fiefia I pehe Eiki. Mahalo ke mea kotoape. Mahalo mo mea mai. O whaatu. Mo tolu kotoa.